kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Panalangin a kawakasan king balang aldo na ning nobena. O Indung Birhen Maria, Reyna ning banua't yatu, Indu ning Dios, pagparalampu ku king lubus a kapakumbaban at mitmung kagalangan, pakiabutan mu sana king pakamalan mung anak ing grasyang aduan ku keka, ing pagkalaman mu lang mabie kasalpantayanan ding e bininyagan, isapla la met isilad ing banal a kapulungan, patibayan mu la lub ding Kristiano, pamiag at pakimetung ding manungkulan bininyagan, pakayapan mu la ring salunan, patapangan mu la lub ding maging alu, sampat at damla king panaun, palakwan mu ing salut, palabungan ing kayatinan a ikasulung ning kabanalan, pamisama king kasalanan, kapagsadyan king kamatayan, lalung-lalu na ing masikanan mung saup at maulagang bendisyun ketang makatakut a oras ning matalik a pamagsulit. Ban king mayubung pamagampun mu ibat banua, anu ka magari, akamtan mi ya, pauling pamamintakasi mu, ing mal mung Anak, a kagum ning Ibpa ampon ning Banal a Espiritu, angga king alang angga. Amen. Kagalayan king Indu ning Kapaldanan. Ikang kekeng patulunan, o batuin ning kabanalan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing taung mikasala, kinaul nang kasiran na, at ban keta mayatbus ya, ing Dios depat na no, keka pu Birhen a nuan, karin ya kusang miniral. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Pepabalu nang Gabriel karin Juda, ume ka pin, ba meng panuanan tambing ing kabuktut nang Isabel, ita pawa mung tiparan Mariang kabanal-banalan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Karin Belen miglakbe ka, ketang bilin memintu ka, aral mu kekami ita, king bakeng tumulad keka, maragul a kasakitan, kintan mu ketang lakaran. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Lugma karin piramdaman mu, busal ding mabanding tau, ditman alang pakalulu, kareta ning manigapu, inya king lual ning balayan, karin aku miglayunan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ketang templu me dinaun, king Dios ing kekang pungul, piramdam mu at migmalun, itang ula nang Simeon, dapot ing Dios lub na ngan, ing lub mu metula naman. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Maragul a lungkut sakit, inyang kabud ya mewaglit, ing anak a kekang beit, penintun ye i Kong Jose, king templu e atuklasan, tuturu ketang katutuan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Imasdan deng doktrina ning Berbo ipanaral na, ing panun king lasa na, dimdam mung makalapit na, itang kekang karaingan, pawangang kapakumbaban. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Binintangan dang aske na, Jesus ing pangatau na, pinluran at bitbat de pa, pawa nang pibatay-ti, e minulad katayaman, ing Korderong mamuasal. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Pepasilad at pigisan, ing bagsik da at sengilan, detang tutung tampalasan, kang Jesus dongan pemisan, purian taya't parangalan, ing menatbus kasalanan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanita ning mayari na, ing pamamatbat da keya, tikpan da itang lupa na, ketang basan a pupura, at saka re pitunganan, koronang suksuk ketinan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kukulyo rang ulit-ulit, at aduan da detang sukib, ngara lang pangapildis, i Jesus mate yang pilit, ing Ginu kanita naman, e bubulad katayaman. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing pastul pangabihag na, ring obehas misalbag la, pibatan nang sakit lasa, uli ning kekatang sala, ilang keyang kasakitan, sukat tang panambitanan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing king sala ta mengabus, lubas ya't sugatan lubus, birian nang mipaku king krus, uli ning sinta na't lugud. E pakasabing kalumbayan king nanumang kasakitan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanita ning mayari na, ing sakit na ampon lasa, migwagi yang alang angga, ing Jesus ing kaladua na, tangisan tamu't sisian, ing depat tang kasalanan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanitang subli yang mie, pepatilip yang tiwase, keka pu Birhen a sugi, ing tula mu alang anti, ing sala at kaligayan, Ginu keka pung tengalan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Panganap na't miustu, ing 40 aldo, pepaitas ne ping tutu, banua i Jesucristo, ikit da iti tengalan ding apostoles ilangan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ikang reyna keting yatu, at king banuang imperyo, ing luklukan mung tronu, matilo yang e mu nanu, mabilug a kabinagan, ikang keyang patulunan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ikang kekeng patulanan, o batuin king kabanalan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Daun, kanwanan ampong kalinis-linisan na Indung Birhen Maria, santungan ding palpikasala, tula ding malungkut, kapaldanan ding salunan, akilala ra ngan sana, Ginu't tuyag ing saup mu, ring anggang makasusi king pamansag mung de los Remedios. Ipanalangin mu kami, Birhen a makanono karing salunan. Ba mi lang apangintuliran a bangnan ding pengaku nang Kristo. Panalangin. Aduan mi pu keka, o Dios a Ginu mi, king ipagkalam mu karing talasuyu mu, ba ming akamtan ing makaparating kabanalan, king kaladua ampong katawan, at king uli ning maligayang pamamilatan ning kanwanan at kalinis-linisan a Birhen Maria, mikabus kami sana kaniting kasalukuyan a kabiguan, ampon apakiabutan mi ing ligayang alang angga, king uli nang Jesucristong Ginu mi, a mabibie ampon magari kambe mu, ampon ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Panalangin. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banal a Indu ning Dios. E mu sana pu pisawili ing aklis mi keka king kaguluan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Ipanalangin mu kami, O Nuan a Birhen de los Remedios. Ba ming apangaintuliran na bang nanding pengaku nang Kristo. O Dios ning pakalulu, pakiramdaman mu la ring panalangin ding alipan mung peparangal kang nuan a alipan mung i Maria. Antimong indu ampong reyna, pagkalam mu sana, king kapamilatan ning grasya mu, ing asuyuan da ka, ampon ding kapara ming tau keti king yatu. Layun kami sanang matanggap king alang angga mung kayarian. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin king Santo Cristo del Perdon y Caridad. O Jesus a mipaku king krus, pauli ning lugud mu king tau, at bunga ning pamatupad mu king kaburian ning Ibpa mu, at dininan sikanan ning Banal a Espiritu, aduan mi keka, ing pakiramdaman mu ing panalangin ding taung manigapu at manyawad kapaldanan keka. A babansagan dang Santo Cristo del Perdon y Caridad, aduan mi iti king lagyu mu, king kapamilatan ning Banal a Espiritu. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon y Caridad, Ginu ming mapamakalulu, uling malugud ka kekami. King Ibpa, ipamilatan mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. O Indu ming Birhen, kekeng patulunan, ikang minye tula ampon kapayapan, ing Indu ming balen, kekeng lalawigan, uling kalimbun mu karing sablang dalan, ding baryos at puruk karing kabalenan, agad menatili ing katahimikan. Ding sablang pisamban ampon ding bisitas a kekang delawan, o Birhen a maslag, ding anggang memalen, pigdala mung lamak, metula lang dakal keka pasalamat, kasalpantayanan, miunlad milablab, ing pamikalugud agad linaganap. O Birhen de los Remedios, damdam ka king kekeng aus, iligtas mu ke ikabus king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. Mayap a yabak pu karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe tala pu karing kekatang panalangin ing kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul. Lalung-lalu na ring Legion of Mary 1 and 2, Barangay Parulog, at Phase 2, Sita Celis, Erwin Dizon, Gloria Matic, Teodora Yalung, Mr. and Mrs. Jaime Roman and family, Linda Mercado, Fanny Carreon, Nene Hernandez, Nila Beroy, Ruby Rose Rodriguez, Cynthia Rivera, Leti Pineda, Jess Mercado, Gloria Matic, Lina Acosta, Dominga Bondoc. Special intention ng Encarnacion Bernardo and family, Jessie Salak and family, Mr. and Mrs. Antonio Principio, Empang family, Etelin Dimalanta, Net Dimalanta, para king successful operation ng Gilbert Añover, para king quick recovery ng Peter Louis Pinlac, Danilo Macaladlad, Danny and Baby Bognot Balotas and family, death anniversary ng Adolfo, 40th death anniversary ng Adolfo, king alang anggang kapaynawan da ring kaladwa da ri Leonor, Noli, Edwin, Elena, Javier. LOM 2, Rosalina Butchu, Ana Marie Quizon, Mercy Pineda, Yolanda Nakpil, Modesta de los Santos, Isabel Cunanan, kaladwa nang Abundia. Personal intention ng Peter Louis Pinlac, Alma and Pasencia Manganti, Charmaine and John Clemens Pinlac, Jenny Garcia Pascual, Pedro and Fe Pinlac, Julian and Manganti family, birthday ng John Paul Julian, Lee and May Tracel Galicia. Kapasalamatan ng Alan Cunanan, Alma Baluyut, Amigleo family, Angelito and Jean, Balingit family, Bansil family, Benny Siminig, Bert Tubig and family, Cesar Nunag, Chati Dupale, Cheska Ducut, Clarice Siminig, Cleofe Nakpil, Dimabuyo and Hemoya, Elena Lansang, Elsie Kayanan, Eralyn Pasamonte, Galang family, Gigante family, Goson family, Giao family, Jeremy and Jericho, Jervis Bundalian, Jesus Simbulan, Jewel Ronquillo, Jigger Ducut, Jillian Malig, Joe and Ren Ronquillo, Joen Magkaling, Juan Pineda and family, Juanita Ronquillo, Juan Ronquillo, Kelly Bundalian, Kenneth Yalung, Lansang family, Libdan family, Limpin family, Lintag family, Lozano family, Malig family, Marian Briones, Marin family, Masilang family, Pagku family, Panganiban family, Pelayo family, Pineda family, Puno family, Raquel Cadiang, Rancy Simbulan, Renel Ronquillo, Reden Lansang, Restientes, Reynaldo Nakpil, Rio Ros Ducut, Rodulfa family, Roel Kayanan, Rustica Nicdao, Ruth Ann Briones, Sally Pagku, Santos family, Sibug family, Simbulan family, Siminig family, Siron family, Teddy Magkaling, Tiongson family, Tolentino family, Tulabot family, Tungol family, Velasquez family, Vicky and family, Villaruz family, Virtucio family, Zia Villaruz, Yalung family, special intention ng Abby Gigante, Allen James, Allen Pineda, Ann Gamboa, Aris and Carol, Arlene Siminig, Arnel P., Arvin Gigante, Ashley De Leon, Baby Tayaw, Boy Ocampo, Brian Ocampo, Canlas family, Catherine Gamboa, Selfa Ocampo, Charles Caballa, Charlie Senson, Christy Senson, Dabsu family, Dolly Kiambao, Elena Lansang, Elenita Malig, Emily Bueno and family, Flora Deyang and family, Jelly Ocampo, Gloria Gigante, Ian Sibug, Ising Pineda, Ivy Rose Escoto, Janet Deyang and family, Jennifer Serrano and family, Jenica Bundalian, Jenny David, Gian Kayanan, Jigger Ducut, Joel David, Jomari and family, Kikut and family, Crisel Sibug, Lalaine Nicdao, Lolita Dizon, Lourdes Esteban, Laika Arcega and family, Lynn Limpin, May Gigante, Maida Almario and family, Malig family, Malyari family, Manny Bautista, Marimar Vital and family, Marites David, Mark Medina, Mark Dupale, Mark Wesley Escoto, Medina family, Meng Pasamonte, Miriam Dizon, Nila Gopez, Perono family, Pines Canlas, Queen Caballa, Reden Lansang, Ria Rose Ducut, Ronnie Pasamonte, Roel and Elsie, Rowena Magkaling, Sarah and family, Cyrene Dizon, Stephanie Kembao and family, Temporada family. Birthday, Akia Angeles, Alex Roncal, Alexa Luis, Alvin Cadiang Jr., Carol Hernandez, Eufemia Nakpil, JP Alcantara, JM Canda, quick recovery ng Agnes Castro, Carmen Ronquillo, Eduardo Manlapas, Grace Pascual and family, Jordan Pasamonte, Jose Alberto, Monica Kayanan, Pablo Tolentino Sr. King alang anggang kapaynawan da ring kaladua da ri Adelaida, Adriano, Ageda, Alejandro, Alfredo, Alan, Amador, Annalyn, Angel, Angelina, Angelo, Angel, Anita, Anselmo, Anthony, Antonio, Arcadio, Arlene, Asuncion, Atelano, Aurea. Bidang, Candida, Carmelino, Carmelita, Caroline, Cesario Sr., Chadwick, Charles, Crescencia, Dante, Ding, Divina, Dominga, Domingo, Eman, Ernesto, Eudocia, Eusebio Jr., Eusebio Sr., Filemon, Felicidad, Fernando, Fortunata, Francisca, Francisco, Gemma, Hener, Gertrudo, Gervasio, Gloria, Henry, Herminia, Hilario, Hugo Sr., Ignacio, Jaime Sr., John, Jordan, Jose, Juan, Juanita, Julieta, June, Kudong, Lane, Lester, Ligaya, Lionel, Lloyd, Lucrecia, Luz, Lydia, Magdalena, Maria, Marieta, Mercy, Milagros, Mulong, Nelson, Nestle, Norma, Normelita, Ofelia, Pasencia, Pasita, Paulino, Pedro, Pepito, Pete, Plaridel, Pauling, Rafi, Randy, Remedios, Ray, Reina, Reynold, Ricardo, Roberto, Rod Sr., Rodolfo, Rodrigo, Rogelio, Rosalie, Rosalyn, Rosie, Rudy, Rustico, Soledad, Sofia, Teresita, Trinidad, Violeta, Visitacion, Zenaida, at king death anniversary nang Moises. Talakad ta pu, atin kantang dalit a pamuklat. Aldo-aldo kang Maria, gagale ke't malsinta, uling ya ing kekeng Indu, malugud kekeng tutu, king dalise pamamuri, king Reynang matas dili. Ausan mi yang Birhen Indu, malugud kekeng tutu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, atyu tana pu king kapitu nang aldo ning kekatamung novena para king kekatamung pakamalan a Indu ing Virgen de los Remedios at ing Santo Cristo del Perdon. Yabe tala pu karing kekatang panalangin at kayadwanan deng pung Legion of Mary 1, Legion of Mary 2, makanyan mu naman karing kaparokya king Parulog at king Phase 2. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pamu at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, king mahiwaga mung pamitalaga, ing kekang Iglesia kailangan yang makirake king kasakitan nang Kristong kekang Anak. Ipagkalub me ing espiritu ning kapibabatan at lugud karing liligaligan da, pauli ring kasalpantayanan da keka, ban keta parati lang maging tutu at tapat a saksi king pengaku mung bie alang angga. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. King uli yu, kakung kapatad, makapagsalita ku tungkul kekaming Apolos. Ginamit kung alimbawa para kekayu ing tungkul kekaming adua, bang abalu yu ing buri nang sabian ning kasebian. E kayu lilwal king pisasabian, e ne sukat kampian ning ninuman ing metung a tau at kasaman ing aliwa. Ninu ing mine kapaintulutan bang magmaragul ka? Nanung atyu keka a e mu mo sa tinggap king Dios? Bakit magmaragul ka? Balamu ing atyu keka e ibat king Dios? Mabandi na kayu, ing sablang bage kailangan yu, atyu na ngan kekayu. Ari kayu pala, ikami ali ke pa. Wa, kaburi ku, nung ari na kayu pin sana, bang kanita, maging ari king kayabe yu. Uling king pamalak ku, ikaming apostol, pinili na ke ning Dios bang maging pekamababang dili karing sablang tau. Miyatulan mate arapan ning publiku at antimong pialben para karing sablang anghel at ding tau. Meging mangmang kami, alang-alang kang Kristo, dapot mangabiasa kayu tungkul kang Kristo. Maina kami, dapot masikan kayu. Melibak kami, dapot miparangalan kayu. Angga kaniting kaorasan, danupan kami at mau, alus ala keng isulud. Mengatampalasan kami, alang tuknangan. Magobra keng alang patukut, bang e ke mate danup. Panuanan mi la ring tau neng panyumpara kami. Mibabata kami neng panasakitan da kami. E ke makibat marawak a amanu neng lilibakan da kami. Neng ari kaming basura keti king yatu, at pekamababang uring tau angga kaniting kaorasan. Susulat ku iti e bang pakarinayan da kayu, nune ituru ra kayu bilang anak kung pakamalan. Agyang mikapulu kayung libung maestro tungkul king pamibie-bie Kristiano, atin kayu mung metung a tata. Maging tata yu ku king pangayagum yu kang Kristo Jesus, king kapamilatan ning pamanaral ku kekayu king mayap a balita. ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Malapit ya ing Ginu karing sablang tapat mamaus keya. Malapit ya ing Ginu karing sablang tapat mamaus keya. Makatuliran ya ing Ginu king sablang tapat na, at malam karing sablang tapat na. Malapit ya ing Ginu karing sablang tapat mamaus keya, karing sablang king katutuan mamaus keya. Malapit ya ing Ginu karetang sablang taung mamaus keya. Pagkalub na ing kapagnasan da ring sablang makitakut keya. Pakiramdaman na naman ing dalung da at iligtas na la. Ingatan na la ning Ginu ring sablang malugud keya. Dapot ding taung marawak, lipunan na la. Malapit ya ing Ginu karing sablang tapat mamaus keya. Parati keng pupurian ing Ginu, pabustan ing meto ketawan, keyang purian ing banal nang lagyu, king kapilan pa man. Malapit ya ing Ginu karing sablang tapat mamaus keya. Parangalan taya pu ing Mayap a Balita. Aleluya, aleluya. Wikain mo, poon nakikinig ako sa iyong mga salita. Aleluya, aleluya. Ing lulugud kanaku, pamintuan na la ring amanu ku. Luguran ne ing Ibpa ku, at ing Ibpa ku at aku, manuknangan ke keya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Misan a aldo ning Sabat, lalabas ya i Jesus king asikan. Menakdut la ring keyang alagad king trigu at saka ra lulugusan karing palad da ban gigutan. Ngara ring mapilan a Pariseo, "Bakit daraptan ye ing babawal ning kekatamung batas king aldo ning Sabat?" Pekibatan nong Jesus, "E yu pa wari abasa nung nanung depatan nang Aring David ampon ding abe na inyang meranup la? Linub ya king bale ning Dios, kinua no ring tinape a miyain king Dios, pengan na la, at saka no dininan ding abe na. Labag king kekatamung batas king mangan ya karing tinape midaun king Dios ing ninuman, subali mu ring saserdote." Tiglung na pang Jesus, "Ing Anak ning Tau, Ginu ne ning Sabat." Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak pu. Metung pu kareng i-enjoy ku, yapin pu ing puermanugtug tanaman, yapin pu ing pamag-drive. So pung bisa kung mag-unwind, neng kai pu, lalu na nyang masalese pa ing panaun at cukup pa banda karin, ibaybayan ke mu pu ing SCTEX, angga pung Subic, potang kai, maglawe-lawe, kai muli na ku. Me-enjoy na kanita, medyu menaliwa na ka panlalawe. Pota pung atin kaming lakad, ikaming pari, mas buri ku pung yaku na ing mag-drive, neng kai munta ke pu keng outing, alimbawa, o kaya neng kai mag-retreat kami Tagaytay, metung ku pu kareng mag-drive. Mag-enjoy ku pu keng pamag-drive. Pero, aliwa pung pisasabian, potang pamagmanehu, Manila. E ku pu balu nung araranasan da naman ding aliwang mag-drive kekayu. Pota pung lungub na ka, yari na ka keng NLEX, ala na kang aliwang lalawen, nune na mu reng MMDA, MMDA, nga mu na pu. Itang, potang kalub mu pa mu keng NLEX, very conscious ka. Coding ku ba ngeni? Ay, ali ku. Okay ya, nga mu. Pota pung kailangan, magkorbata na kening wanan, ngana, uling atsu ketang bandang kaili, o Diyos ko, mag-swerve ku, mag-swerve ku, mag-swerve. Atsu la reng MMDA, MMDA, MMDA. Alalu pu, kaya taka pa mu makakayan. Nung stoplight ne man pu, green ya. Green ya pa, green ya pa, green ya pa. Pota milampas na ku, o, ayuku darakpan, green ya pa, ngak, balamu sira ku buntuk, pakisabian ke ing sarili ku. Bakit? E naman pu e gana-gana't laganas karela. Ot balamu, ing panlalawe ku kareng MMDA, mantun lang kamalian. Na potang migkamali ka, prrrt! Ngana nang tambeng. Diyos ko, yan. Mete ne ini Noy, nga mu. Mula ine kanita. Kaluguran kung kapatad, malamu mu wari, potang atsu ku Manila, the thing that I enjoy doing most becomes a pressure, becomes a stress, ne pu. Itang dating e-enjoy ku, potang pamag-drive nung medyu ken mung lele-lele, masaya kang magmaneho. Pero potang atsu ka karin, ot balamu, miyalilan. Itang dating e-enjoy mu, mipalitan ya pung pressure. At ing pressure a yan, ika-stress me pa. Imbes na mag-enjoy ka, medyu manaliwa ka, panlalawe, mitatas ka presyun, ngana pin. Kaluguran kung kapatad, e kaya makanyan mu naman ing panlalawe keng batas, ngana ning Ginu keng Ebanghelyo. Wa tutu, deng eskriba, deng Pariseo, ila pu ring mitutukan para king pamipalaganap at pamipatupad karening batas a reni. Ila pu ring matenakan kaniti. Pero balamu apakiwangis ku la karing mapilan, e naman e gana-ganang MMDA, na ilang tatalan keng batas, anya pin, aros, mikamali ka, miyadya ka kanaku, ngana. O yan pu, e ya makanyan ing panlalawe, ngana ning Ginung Jesus kekatamu. Ya pin itang lawen me ing batas anting saup king tau, para king ikakayap na ning tau. Ban kanita rening batas a reni, idala ra ka king Apung Ginu. Anya pin naman anyang mayari ing Ginu, nganang sinabi, ing Anak ning Tau, Ginu ne ning Sabbath. E wari pu, keta pa mung panaun nang Moises, betang e gana-ganang 10 utus. Katipa na pa mu ikit na, atin nong sasamban a gintung baka. E no pu bilbal, ne pu. Bakit? Kasi rening batas a binye ning Apung Ginu, ila sanang maging dalan, ban lakwas ka pang mipalapit, ban lakwas mung atuparan ing kaburian na ning Dios. Pero, nung dening batas a reni ila ring pumigil keka, ila pu ring milaut keka, ila ring magpalati king dignidad mu anting tau, aro, e yata makasaup ita king pamanlapit king Apung Ginu. Nung dening batas a reni ila ring maging stress keka, ampong pressure keka, how will you enjoy life? Ing Apung Ginu, buri na, binye ne kekatamu ing batas, ban kanita, maging mayap ing bie tamu, ban mipakayap lang akwas ing tau, so that the dignity of man will be upheld, ngana. Panikuanan na manatili ya itang dignidad a pigkalub na kekatamu. Ngeni nung diditak ya, it diminishes, mababawas ya uli na ning pamanupad king batas. Ngeni, milalako ne espiritu ing batas a yan. O, yan ing turu ning Apung Ginu kekatamu, deng batas importante la. Nung alalu ren, alang order, alang kaayusan, ngana. Pero ing kaayusan a yan, magdala ya sanang masanting king bie na ning tau to live our lives to the fullest because of these laws. At tung atyu tana ketang kaganapan ning bie, kanita tamu lakwas malapit a malapit king Apung Ginu, uling ing dignidad tamu a pigkalub na anyang lalangan na katamu, manatili ya. Malapit tamu, idala na katamu rening batas, malapit king Dios. Amen. Ginung Jesus, pagnasan mu ngan maging apostol ding sablang Kristiano, ing balang metung agpang king kalam a tinggap na. Itubud me ing kekang Espiritu ban pasalan at pasiknangan na kami. Ngatangan pung manalangin, Ginu, sasalbag mi ya sana ing kasalpantayanan karing tau. Asalbag mi ya sana ing kasalpantayanan karing tau. Ginu, asalbag mi ya sana ing kasalpantayanan karing tau. O mipakung Ginu, Marlas pikakarine ra ka. Sasalikut mi man ing kabilian mi bilang Kristiano. Ta takut kalyan ding makayatung tau. Dinan ke sanang tetagan. Antimo na makananu la ring kekang propeta at apostol. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, asalbag mi ya sana ing kasalpantayanan karing tau. O mipaligayan a Ginu, bilalag mu ing pamalak mu dikil king kaligtasan karing kasulatan. Ipagkalub mu king kalupa ning enunko ning reyna ning Etiopia, makatuklas keng metung a Felipe, a kapaminatan ding kasulatan. Ipalino ne kekami ing mayap a balita. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, asalbag mi ya sana ing kasalpantayanan karing tau. O Ginung kekeng talapagligtas, ipagmaragul ming mapipili keng tegawan a babai at lalaki karing anak a mabibinyag. Maging ibpa ke sana karing dakal, kapamilatan ning pamanyalbag ming kasalpantayanan karing pusu ra. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, asalbag mi ya sana ing kasalpantayanan karing tau. O mapamakalulung Ginu, ipanalangin mi la ring sablang e mangilag king banal mung aldo. Ipakit sana karela king iti ya ing masayang oras ning pamitipun-tipun ding mikakapatad king bale nang Ibpa ra. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, asalbag mi ya sana ing kasalpantayanan karing tau. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu. Yulu na sana king karian nang maligaya ring kapatad tamung meaun a bie. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, asalbag mi ya sana ing kasalpantayanan karing tau. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, ausan mu kami ban makirake king obra ning kaligtasan a pigkatiwala mu king dibinung Anak mu. Itubud me kekami ing Espiritu mu a mibayu karing bataloting 12 papunta karing matenakan a apostol. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. King gamat mi darala mi, ain ning kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa aduan mi, balang paninap pangisnawa mi, balang isipan at daptan, balang kapurian at kapagnasan, balang lugud at pakamal, king gamat mi darala mi, ain ning kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa aduan mi. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa mi miglalang, dait ne ning Birhen Maria ing kabubugtungan mung Anak, tegulaling ne ing keyang katapatan king metung a makapagmulalang paralan. Kabang daraun mi la keka reting ain ning sakripisyu, mikabus ke sana karing sabla ming kasalanan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kabang parangalan mi ing Nuan a Virgen Maria, mapalad yang dili karing sablang babaing mal a Birhen a kekang piniling indu ning bugtung mung Anak, king kayupayan ning Banal a Espiritu. Ing Birhen Maria, meging tune neng indu ning kekang Anak a beit na antimong sala ning meto yatu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka inya ngaming ngan manalangin. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi pabanalan mu sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana, tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana, kuanan ye iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, O Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Paciano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie, lalu na ing kekang talasuyu, i Monsignor Rustico Cuevas, at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu, tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Anting metung a familia, maus ta pu king malugud tang Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Sulu na ka ning meto lelangan, ika ing bulaklak sari king leguan, inya pin mu meto ketawan, dururup king kekang kabanalan. O Indu ning Dios, malunus ka sa karening alipan mu. Patawad ko pu kekami, Indu, Birhen ning pakalulu. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit, e ra ka tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Amen. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit pamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Panalangin king Indu ning Kapaldanan. O Indung Maria, pane kang saslag king daralanan mi, antimong metung waga ning kaligtasan ampong kapanayan. Ipanibala mi la reng sarili mi keka. O kabulasan ding masakit, a king krus mekirake king kasakitan nang Jesus, papanatilian mung matatag ing kasalpantayanan mi. Ika, Birhen de los Remedios, balu mu ing pamangailangan mi, at apipihu mi ing ibie mu iti. Ban kanita, antimo karing king Cana ning Galilea, makapagbalik kami king tula at magpiesta kaybat niting kapagsubukan. Saupan mu kami, o Indu ning tula, ing manusig king kaburian ning Ibpa, at gawan mi ing amanwa nang Jesus kekami, a minaku king sarili na king kasalanan mi, at memusan karing lungkut mi, ban adala na kami king kapamilatan ning krus, king tula ning pangasubling mebie. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ngening tinggap mi ya ing sakramentong ibat banua, aduan mi kekang ing kekang pakalulu, parati ke sanang magsaya king pamagmasusi king ligaya ning Birhen Maria, atukyan mi la sana ring keyang bakas at masolung miyagum king misteryu ning kekeng kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Salve Regina. Vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad tecum clamamus, exules filii Evae, ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Pasensya na pu napun, migkamali ku ketang announcement. Pasalamat tamu pu kareng midaun kaniting misa, ren pung Legion of Mary 1 at ing Legion of Mary 2. Kambe ra pu ring kaparokya tamu king Parulug, ampo king Phase 2. Bukas pu, Domingo ya, ing kekatamu pung novena itang gatpanapun, itang alas 5 ning gatpanapun. Nya, 4 o'clock pu rosaryo at kaybat ing pung novena na. Bali, kawalu na nang aldo ning novena bukas. Pero atin pa mu rin pung misang alas 6 ning abak, alas 8 ning abak, at itang gatpanapun, e no pu adwa, misan metung nya mu, keta nya mu pung alas 5 na ning gatpanapun. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. O Indu ning Birhen, kekeng patulunan, ikang minie tula ampon kapayapan, king Indu ming balen kekeng lalawigan, uling kalimbun mu karing sablang dalan, ding baryos at purok karing kabalenan, agad menatili ing katahimikan. Ding sablang pisamban ampon ding bisitas a kekang lelanan, o Birhen a maslag, ding anggang memalen pigdala mung lamak, metula lang dakal keka pasalamat, kasalpantayanan miunlad milablab, ing pamikalugud agad minaganap. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng yaus, iligtas mu keti kabus, Jesus king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. Maligayang Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Nuan a Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak.